Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. بسم الله الرحمن الرحيم. 546-нчы гьадис. Риязу Салигьинден бир уьч гьадисин охуюм къысгъача. Сонг маънасына гелербиз, иншааллагь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟ قالوا: يا رسول الله، ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. قال: فإن ماله ما قدم ومال وارثه ما أخر, деди. Къайсыгъызны малы аявлу варисини малындан эсе? Къайсыгъызны варисини малы оьзюню малындан аявлу деп сорады. قالوا: يا رسول الله, олар айтды: я Аллагьны элчиси, дей. ما منا أحد إلا ماله أحب إليه. Гьеч адам ёкъ бизин арабызда. Гьар кимни оьзюню малы оьзюгер бек аявлу, яшларыны малындан эсе деген. Яни бу вопрос белгили зат чы. Гьали бизге сораса да, сени акъчанг аявлуму, яда уланынгки аявлуму, уланынгки, уланынгки аявлуму? Гьар ким уланы къатын алгъанда, оьзюню акъчасы атасыны буса да, оьзюнюки аявлу бола. О белгили зат. Пайхаммар башгъа маънагъа гелтирме сюйдю. فإن ماله ما قدم. Оьзюню малы оьзюгер аявлу буса, оьзю не затгъа къоллагъан буса, харжлагъан буса, масала, ашагъан яда садагъа этген, шо оьзюнюкюдюр. ومال وارثه, оьзюню кисасындан буса да, оьзюню счётундан буса да, артгъа къойгъаны варисни малыдыр, деди. Сеники аявлу буса, сен о малынгны гьайын эт, деди бу гьадисде. Неге тюгюл эсе, варислеге къалгъаны, сен къызгъангъан бусанг садагъа этмеге, Аллагьны ёлунда харжламагъа, олар дагъы да бек къызгъанажакъ. Экинчи гьадисде, أن رسول الله, Адий бин Гьатимден айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: اتقوا النار ولو بشق تمرة. Сиз жагьаннамдан къоркъугъуз, бир хурманы яртысы булан буса да, деп айтды. Бу да не затны айта? Яхшы амалланы этмеге, нече аз зат буса да, гьали межитден чёпню тайдырмакъ да уллу зат чы. Неге? Аллагьны уьюне абур этесен. Нече аз зат буса да, бусурман къардашынга иржаймакъ да садагъа. Аз деп къарамай, бирев, масала, туфлисин берип къойсанг да, бир затны узатып къойсанг да, шо бары да. Мундан мурат, аз зат буса да эт, шо жагьаннамдан, балики, къара, жагьаннам нечик уллу затдыр. Шонча уллу жагьаннамдан сакъламагъа Аллагьу Таала къабул этип къойса, шо да себеп болма бола. Бир дагъы гьадис. عن جابر رضي الله عنه: ما سئل رسول الله, Аллагьны элчисине гьеч соралмады, тилемеди бирев гьеч затны. فقال لا, ёкъ деп айтгъан заманы болмай эди. Гьали бола чы, биз, бирев гелсе, акъчам ёкъ деген зат бар чы. Айтыла ала, ёкъ, я, вакъарым ёкъ дейсен. Муна шо сёз Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къолламагъан. Алайса не этме тарыкъ, ёкъ буса? Бизге уьйретген чи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, садагъаны кюйлери кёп бар. Валлагь, къардашым, бар буса бережек эдим. Ёкъ деген затны о японларда деймен, вообще тайдыргъан дей. Адам шо сёз яман тиеген саялы, муна, иншааллагь, яда тангала гел, яда палан ерге гелсенг беремен дейсен. Сюйсе гелсин, сюймесе гелмесин. Яда палан ердемен мен, уьюм, адресинг дей. Шо ёкъ деген затны тайдырмакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолламагъан шону. Яда буса къырыйындагъы адамдан алып буса да берей деп айта. Англашылдымы? Гьали бу оьтгерип къоймай, шундан англама тарыкъ. Пайхаммарны сюннети ёкъ деген сёз японлардан чыкъмагъан. Гьали бир адам айта эди, японлар да шулай уллу зат этген, шо сёзню тайдыргъан адам магъа яман тиеген саялы. Бу къайдан чыкъгъан? Муна Пайхаммардан чыкъгъан. Гёрдюгюзмю? Бары да Пайхаммардан чыкъгъан сонг гелген зат олардан. Биз ярты англайгъан саялы маъналарын. Олар бираз цивилизациягъа гетип, ону герти англап юрюте яшавда. Маънасы бар экен саялы. Дагъы да Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: ما من يوم, 549-нчу гьадис. Гьеч гюн ёкъдур, يصبح العباد فيه, адамлар эртен этеген, إلا ملكان ينزلان, эки малайик бар. Иши оланы кёкден тюше, Аллагь яхшы биле. فيقول أحدهما, олардан, малайиклерден бириси айта: اللهم أعط منفقا خلفا. Ким нафакъа харжласа, садагъа этсе, сиз ону орнуна, Аллагьу Таалагъа тилей, ону орнуна огъар башгъа зат бер дей. Гьали шу сёз бар чы, садагъа этсе деген зат. Адамлар шону кёбюсю нечик англай? Садагъа этсе дегенни гьали сизин барыгъызны да булай эсигизге геле ала. Гьа, чабылыкъ уьлешмек, бир пакъыр адамгъа садагъа этмек. Шо зат эсигизге геле ала. Шу биз гьадислени охуйгъанда бир генг англама тарыкъбыз маънасын. Мунфикъан бола, закатынгны берсенг де. Мунфикъан боласан, агьлюнге, яшларынгны сакъласанг да, шолагъа садагъа этсенг де, шоланы сююндюрсенг де. ويقول الآخر, бириси айта. Къара, ондан бир маънагъа гелейик бирдагъы. Эки малайик тюше деди. Дюр чю. Субгьаналлагь. Эки малайик тюше шо затны айтмакъ учун. Я, о затны айтдырагъан кимдир? Аллагьу Таала тюгюлмю оланы йибереген? Ай, Аллагьу Таала оланы йиберген сонг, оланы да айтдыргъан сонг, ону орнуна бер деп айтгъан сонг, Аллагьу Таала бермежекми? Шо къолун нафакъа этген адамгъа Аллагьу Таала орнуна бир зат берер деген. О саялы алимлер, Сириядагъы алимлер насигьат дегенде айта эди. Адам хантав болуп ала садагъа этме дей эди. Масала, этген бир ерге садагъа, гьа, шо бир жумагъа бола этдим деп ойлаша садагъаны. Бир ерде этди садагъаны, бир айгъа бола шо этген садагъаны, бир 5-10 минг манат садагъа этип къойду. Олай тюгюл. Шо гьар гюн шо баракат бек артгъанны сюемисен, гьар гюн этме тарыкъсан. Садагъанг аз буса да, гьали масала, Аллагьгъа рази болсун, биревлер бар мадрасагъа, гьар гюн исси ашар геле. Гьар гюн бар шо дуа, шо гьар гюн этегенлеге тие. Шолай барып бермеге бир ер билмеймисен, гьар гюн садагъа этмеге деп айта. Уьйде касса сал дей. Гьар гюн шо кассагъа 10 манат ташласанг да, 50 манат ташласанг да, шо сагъа, гьа, бугюн садагъа этмегенмен мен. Шо кассаны гёргендокъ, мен неге этдим, Аллагь учун садагъа этме деп ташлайсан шогъар. Шо сенден чыкъды шо. Артда жыйып, барын алып барып берип къоясан. Шо да садагъа этген боласан, шо дуаны баракаты бола. Шексиз болагъан зат баракат. Аллагьу Таала о малайиклени дуасына жавап бермейми, оьзю буюруп айтдырамыса? Гьали сен чакъырасан биревню, гел деп, палан вакъти 8-де деп. О адам гелгенде эшикни бегитмейсен чи огъар. Аллагьны буйругъу булан геле о, чакъыра. Экинчиси айта: «اللهم أعط ممسكا تلفا». Аллагь, сен деп айтгъан, къысып турагъан адамгъа, садагъа этмейген адамгъа пучлукъ сал деген. Закат бермесе де, яда бир садагъасы, бир зат да бермей, шо оьтемсе сав гюню, шогъар пучлукъ сал деген. Огъар да Аллагьу Таала дуасына жавап бере. Пучлукъ салмакъ нечик бола? Шо биз алда айтгъан йимик, яда варислерине къалып, яшларына шонча къыйын тёгюп, къавшалып яшап турду, ахырда къоюп гетип къалды. Олардан биринден де бир баракалла да ёкъ. Яда буса, оьмюрю гете ишлей туруп, этген затыны берекетин тапмай. Шо акъчаны къулу болуп, оьлюп гете къабургъа гирип. Яда бир аврувлар геле, бир балагь геле. О да къачан буса да бир ерден чыкъмай къалмай. Яда шо акъча саялы даим дав бола, къатыны булан, яда яшлары булан къырылып бите. Бир алим адам хабарлай эди. Просто миллиардны айтды да, о адам яшларына къойгъан, шунча кёп акъча къойгъан. Баягъы яшлары атасындан къалгъан пайны пайлайгъанда муну мени чакъырды дей. Шо яшлар ахыры дей, результат, къысгъача айтгъан заманда, атасына налат берей дей бары да, оьлген атасына налат болсун. Тюз кюйде пайламай деп айтып дей. Тюкенлер, нече азаплар къойгъан, неге налат бере? Муна ана шо пайхаммарны ёлунда яшларына тарбияламагъан, оьзю де юрютмеген, ахыры шо малайиклени дуасы ете шолай адамгъа. Валлагьи, налат бере эди шо яшларына, атасына. Шу гьадислер, иншааллагь. Гьали къара, байланы бола бирлери. Бир интерес зат къошуп къояйым, шундан тамам этейим, иншааллагь. Я, Аллагьу Таала бек рагьмулу деп айтасыз чы, Аллагьу Таала. Неге о пакъырлагъа оьзю берип къоймай? Яшав, Табаракда охуйбуз чу: «الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Аллагь яшавну берген бизге сынамакъ учун. Бары да халкъ бай болуп къалгъан буса, не зат, яшав юрюймю бар халкъ бай болса бир йимик? Яда бары да халкъ алимлер болуп къалса, халкъ не затгъа жыйыла бир-бирине? Биревлер бай болгъанда, бирев ярлы болгъанда, бирев биревге кёмек этмек булан, бирев биревге ёлукъмакъ булан тюгюлмю жыйылмакълыгъы? Пайхаммарны янына асгьабалар жыйыла эдими? Пайхаммар пайхаммар болмагъан буса, пайхаммарны асгьабалар сюймеген буса, сюе, шолар женнетден сююнч бергенде сюе. Дагъы да Аллагьу Таала инсан айтмагъа ярамайгъан зат, Аллагь о гьатта динден чыгъарып къойма болагъан сёз. Чыгъарма да чыгъара. Шу сёзню адам герти кюйде айтса, Аллагь оьзю берсе олагъа, жугьутлар айта болгъан: «Аллагь бизин акъчабызгъа харлы, закат бер», — деп айта. Аллагь бай буса, бизин закатны бизден неге ала дей. Аллагь оьзю алмай чы ону. Халкъгъа, оьзю бир-бирине бердире, халкъ яшасын, яшавлукъ этсин деп. Шону булан о ибадат. Сен беш керен намаз къылсанг гюнде, Аллагьгъа не бола ондан? Гьеч ондан не бола? Сагъа бола. Сав дюньяны халкъы ибадат этсе де, Аллагьгъа бир йимик, Аллагьдан къоркъуп, Аллагьгъа болагъан зат ёкъ. Бары да халкъ гюнагь этсе де, Аллагьгъа болагъан зарал да ёкъ. Къара, малайиклер, биз этеген ибадатны малайиклер де эте чи. Бизден 10 керенге, 100 керенге артыкъ эте. Бир де токътамай эте. Бир де токътамай, гюнагь да этмей. Олагъа женнет ёкъ. Зувап ёкъ олагъа. Шо ибадат этип тура. Не олагъа жагьаннам ёкъ, не женнет ёкъ. Шо кюйде Аллагьгъа ибадат этип тура. Аллагь сюйсе, бизин олай яратып къоюп бола эди чи. Аллагь яратмагъан. О сынав. Шолай малайиклеге женнет де ёкъ, жагьаннам да ёкъ, ибадат этип тура. А биз шо ибадатны нафсибиз булан ябушуп этеген саялы Аллагьу Таала бизге инсанланы сыйлылары малайиклерден де сыйлы деп айта, нафсибиз булан ябушагъан саялы. Сюйсе Аллагьу Таала бары да халкъны женнет агьлю этип къоюп бола. Сюйсе бары да халкъны шо малайиклени этгендей жагьаннам агьлю этип къоюп бола. О Аллагьны низамы. Ким шогъар тийип сёйлесе, шо адам оьзюню жагьаннамны къуюсуна ташлар. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шуну булан гьадислени де тамам этебиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.